คาถาแคล้วคลาด เมื่อมีอันตรายมาขวางหน้า ให้มีสติ สมาธิ รำลึกถึงครูบาอาจารย์ แล้วว่าคาถาดังนี้ Buddho dhammo saṅgho dasa uṇa marokāsaṃ nama bada. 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 จะปลอดภัยทั้งปวง แคล้วคลาดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็นภัยแก่ตัวแล